איז די די אונז האלט מיר דא די גמרא דף עיין א' עמוד ב', איך וויל גיין ביז okay, מען גייט נישט זאגן ביז ווי. יא, זאגט די הייליגע גמרא, אונז האלט, ס'איז געשטאנען אין די משנה זייער א אינטערעסאנטע הלכה, אונז האבן עס בכלל נישט מסביר געווען נעכטן, אז א ג די לעצטע line פון די משנה, מלווה ישראל מעותיו של גוי, מדעת הגוי, אבל לא מדעת ישראל, אז א איד קען פארבארגן א גוי'ס געלט בדעת פון די גוי, אבער נישט בדעת פון די איד. די גמרא גייט ברענגען א ברייתא וואס איז מסביר, תנו רבנן. מלווה ישראל מעותיו של נכרי מדעת נכרי, אבל לא מדעת ישראל כיצד. ס'ברענגט א ברייתא וואס זאגט די הלכה אין די משנה און עס איז מסביר. ישראל שלוה מעות מן הגוי, בריבית, וביקש להחזירם לו, מצא ישראל אחר ואמר לו, תנם לי ואני אעלה לך כדרך שאתה מעלה לו. אסור. ואם העמידו אצל גוי מותר. מעשה number one. א איד האט געבארגט געלט פון א גוי בריבית צען פראצענט interest. מותר? יא. געבארגט פון א גוי. זייער גוט. so far so good. יעצט די loan איז דא 12 חדשים. 12 חדשים, צען פראצענט interest א חודש. פיין. דער איד איז, ער וויל דאך נישט צאלן סתם interest, נאך אכט חדשים האט ער געשאפט די געלט. איז ער אויפן וועג צו גיין אפצאלן זיין גוי. גייט ער מיט זיין צען פראצענט פאר אכט חדשים, ער גייט דא אפצאלן זיין גוי. פיין. טרעפט אים א צווייטע איד, זאגט ער וואו גייסטו? זאגט ער איך האב דא די געלט, איך גיי עס אפצאלן פארן גוי. זאגט ער ניין, דו האסט נאך פיר חדשים, איך דארף די געלט, געב מיך די געלט און איך וועל צאלן, געב מיך די געלט און און איך וועל דיך צאלן, איך וועל דיך כאילו, נישט איך וועל דיך צאלן, פשט איז אזוי, געב מיך געלט און איך וועל ווייטער, איך וועל איבערנעמען דיין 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 payment. so ער באקומט פון אים די principal, די צוואנציג טויזנט דאלער וואס מען האט געבארגט דא פון די גוי, און יעצט אנשטאט ראובן זאל צאלן ריבית, וועט שמעון צאלן ריבית. דאס איז אסור. פארוואס איז עס אסור? ווייל אונז קוקן נישט אן כאילו שמעון האט געבארגט געלט פון די גוי, ווייל שמעון קען נישט די גוי. שמעון האט געבארגט געלט פון ראובן, און ראובן'ס outstanding loan שטייט נאך. נאר יעצט, שמעון צאלט ריבית פאר ראובן, און ראובן צאלט ריבית פאר די גוי. אויב ס'האט א issue ווען, איין מינוט, ס'האט א issue ווען די גוי ווייסט נישט גארנישט דערפון. אויב מ'איז געקומען צו די גוי און די גוי איז געווען involved אין די process פון transfer ן די loan, דעמאלטס איז עס מותר. ווייל דעמאלטס זאג איך, איין מינוט, ווייל דעמאלטס זאג איך אז ס'איז טאקע צוגעגאנגען בעצם כאילו שמעון בארגט פון ראובן, אבער יעצט קוק מיר ראובן ווי א שליח פון די גוי. די גוי האט געמאכט ראובן אויב אם העמידו, קוק די לעצטע ווערטער, אם העמידו אצל גוי מותר. so basically איבערגעבן א lease למשל א car lease איז א פראבלעם אויב די קאמפאני. איבערגעבן א car lease אויב די קאמפאני ווייסט, exactly, beautiful, יא, יא, לכאורה, יא. וכן גוי, יעצט פארקערט, so וואס איז דא געשטאנען אין הלכה number one? אז אויב א איד קומט צו א צווייטע איד, ער וויל איבערנעמען זיין mortgage, איז דאס איז אסור, ווייל איך קוק עס אן ווי די איד number two נעמט עס פון איד number one, ער צאלט אים ריבית, און נאכדעם deal ט ער מיט די גוי. אבער אויב ברענגט ער אים צום גוי, אם העמידו אצל נכרי, דאס איז מותר. די גמרא גייט עס אויסארבעטן. אויך פארקערט, וכן נכרי שלוה מעות מישראל. א גוי וואס האט געבארגט ריבית פון א איד. ס'איז דא דא א גוי וואס האט געבארגט, ער האט די loan, איז וואס איז די הלכה? און וואס איז געשען? וביקש להחזירם לו, יעצט דער גוי נאך אכט חדשים וויל צוריק צאלן, מצא ישראל אחר, טרעפט אים א איד, ואמר לו, תנם לי ואני אעלה לך דרך שאתה מעלה לו, איז דעמאלטס מותר, פשוט פארוואס? ווייל היות יעדע מאל די די original lender איז נישט involved, זאג איך אז די די אז דער middleman בעצם ער איז א borrower פון פון די ערשטע און א מלווה פאר די צווייטע, איז א א איד מעג בארגן ריבית פון א גוי, ער מעג בארגן ער מעג פארבארגן, איז אויב אזוי איז דא איז beautiful דא נישט קיין פראבלעם, ווייל די צווייטע די גוי, ס'נאר דא איין גוי דא, יא די גוי וואס ער האט געבארגט בריבית, איז ער טרעפט די איד און און די איד זאגט אים דו געב מיך און איך וועל דיך צאלן דאס איז בסדר, ווייל אונז קוקן אן די גוי ווי די מלווה. אבער אם העמידו אצל ישראל, אויב מען ברענגט אים צוריק צו די באס, איז דעמאלטס אסור, ווייל דעמאלטס ווערט די גוי א שליח פון די lender צו פארבארגן די געלט, און דעמאלטס א איד בארגט פון א איד ריבית, דאס טאר מען נישט. יעצט, דאס איז א beautiful הלכה. די פראבלעם מיט די הלכה איז. אז ס'גייט קעגן א כלל וואס אונז ווייסן מיר אין גאנץ שס, וואס דער כלל איז אז אין שליחות לגוי. א גוי קען נישט מאכן קיין שליח, א גוי קען נישט זיין קיין שליח. איז אויב א גוי קען נישט מאכן אדער זיין א שליח, איז ווי אזוי איז ווען דער איד בארגט, איז ווען ראובן נעמט געלט פון שמעון, וואס א חילוק צו זיי זיצן ביי די גוים dining room, אדער צו זיי זיצן ערגעץ אנדערש, ס'וואלט געדארפט זיין אסור. אויב אונז קוקן עס אן ווי ראובן בארגט פון שמעון, איז וואס א חילוק אז די גוי איז דארט? אם העמידו אצל גוי איז עס מותר, פארוואס? וועגן דעמאלטס האבן אונז געלערנט, פארוואס? וועגן דעמאלטס איד number one איז א שליח פאר די גוי צו פארבארגן געלט פאר איד number two. א גוי קען נישט מאכן קיין שליח, און אויב א גוי קען נישט מאכן קיין שליח איז דעמאלטס די גאנצע זאך איז ריבית. דאס איז די גמרא'ס פראבלעם. Exactly. נאר וואס? פארוואס פרעגט די גמרא נישט אין די second story? ווייל די גמרא זאגט אזוי, בשלמא סיפא לחומרא. אלא רישא, כיוון דאין שליחות לגוי, איהו דקא שקיל מיניה ריביתא. זאגט די גמרא, אין די צווייטע case איז עס א חומרא. צווייטע case שטייט אז ס'מותר. אבער אויב ס'איז אין די גוי'ס dining room איז עס אסור. יא, sorry, אויב ס'איז אין די איד'ס dining room איז עס אסור. וואס איז די מעשה אין די צווייטע case אין די סיפא? אז די גוי האט געבארגט געלט פון א איד, דעמאלטס איז מותר, ווייל דעמאלטס קוק איך אן די גוי ווי די middleman, ער איז א מלווה מיט א לווה, און ממילא ביידע מעגן פארבארגן און בארגן פון די גוי, נישט קיין פראבלעם מיט ריבית. אבער אויב ס'איז אין די איד'ס dining room, ס'איז אין די מלווה'ס dining room, דעמאלטס איז עס אסור. זאג מיר okay, בשלמא דארט איז עס אסור, ווייל איך וועל זאגן אז יש שליחות לגוי לחומרא. צו אסר'ן צו טון א transaction, אבער אין די ערשטע case איז שליחות לגוי לקולא, ווייל איך זאג אז אויב ס'איז אין די גוי'ס dining room איז עס מותר, קען א איד בארגן ריבית פון א צווייטע איד אויב ס'איז אין די presence פון די גוי, און דארט די איינציגסטע וועג ווי ס'קען ארבעטן איז בשליחות, און אין שליחות לגוי, און עס איז שליחות לגוי לקולא, דאס איז א פראבלעם. אמר רב הונא בר מנוח, איז דאס די קשיא פון די גמרא, לאמיר זען נאכאמאל אינעווייניג, בשלמא סיפא, וואס אם העמידו אצל ישראל איז דעמאלטס אסור, און פארוואס? ווייל דעמאלטס זאג איך אז די גוי איז א שליח פון די מלווה לחומרא, אלא רישא כיוון דאין שליחות לגוי, איהו דקא שקיל, דער איד קא שקיל מיניה ריביתא, ער נעמט ריבית, איז דא דריי תירוצים אויף דעם, און די גמרא גייט נישט בלייבן מיט קיינע פון די תירוצים. אמר רב הונא בר מנוח משמיה דרב אחא בריה דרב איקא, הכא במאי עסקינן, כגון דאמר ליה הניחן על גבי קרקע והוא פטור. אז אין הכי נמי, אז אז okay, די גאנצע וואך וואס יודי איז טאקע געקומען שפעט, אבער בערני האט נישט קיין רעכט אים צו זאגן מוסר, דאס איז די point, that's it. איז איין מינוט, איז ווי האלטן אונז? איז האבן דריי תירוצים צו די קשיא. די ערשטע תירוץ איז אז די גוי, אונז האבן עס אנגעקוקט ביז יעצט אז מען קומט צו די גוי אין די dining room, און די גוי זאגט, און מען פרעגט אים, okay, איך בעצם וויל אפצאלן, ער וויל איבערנעמען מיינע terms, יעצט בעצם פאר די גוי לוינט זיך עס, יא ער מאכט נאך געלט, ס'לוינט זיך פאר יעדעם, ס'איז א win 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 across the board. So די גוי זאגט איך בין מסכים, you know what, now you געב די געלט פאר אים. אזוי קוקן אונז אן די מעשה, און דאס וועט זיין א גרויסע פראבלעם אז ס'איז שליחות לגוי, ווייל דעמאלטס קומט אויס אז ראובן געבט געלט פאר שמעון בריבית, און בשליחות פון די גוי, און א גוי קען דאך נישט מאכן קיין שליח, קומט אויס אז ראובן געבט ריבית פאר שמעון, דאס איז די פראבלעם. די גמרא'ס תירוץ איז אז די גוי זאגט דו ווייסט וואס, לייג אראפ די געלט אויפן טיש, און דו נעם עס. So דעמאלטס, דעמאלטס כאילו ווען ער האט אראפגעלייגט די געלט אויפן טיש האט ער געצאלט פאר די גוי, וואס געשעט דארט ווייטער איז נישט זיין ביזנעס anymore. איז זאגט די גמרא ס'איז טאקע א גוטע תירוץ, די פראבלעם איז אי הכי מאי למימרא, basics, אויב האט ער אראפגעלייגט די געלט אויפן טיש, אויב האט ער געזאגט הניחן על גבי קרקע, יא ראובן און שמעון זענען געקומען צום גוי, און ראובן זאגט פאר די גוי איך האב געוואלט אפצאלן, ער האט געוואלט נעמען, זאגט ער דו ווייסט לייג עס אראפ אויפן טיש און גיי, איז פשוט אז ער האט צוריק געצאלט. זאגט מיר you know what, אלא אמר רב פפא כגון שנטל ונתן ביד, אז די גוי איז געווען involved physically, ער האט גענומען די געלט און ער האט געגעבן די געלט. זאגט די גמרא אכתי מאי למימרא. יא, עס איז אויך נישט קיין פראבלעם, עס איז אויך נישט קיין חידוש. איז פשוט דעמאלטס אז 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 די גוי האט דא פארבארגט. זאגט די גמרא נכרי, מהו דתימא נכרי גופיה כי עביד אדעתיה ישראל גמר ויהיב קא משמע לן. ניין, ס'איז דא דא א חידוש, ווייל איך וואלט געזאגט אז ווען לאמיר זאגן ראובן און שמעון קומען צום גוי, און ראובן זאגט איך האב געוואלט צאלן, ער האט געוואלט נעמען, no problem, זאגט די גוי דו ווייסט געב מיך די געלט און ער טוט עס און ער גיבט עס איבער. איז זאגט די גמרא איז דא א צד פון זאגן אז דעמאלטס די גוי act אלס א שליח פון די איד, און דעמאלטס וואלט איך געדארפט זאגן שליחות לחומרא. ווייל שליחות לחומרא זאגן אונז זיך יא. איז דעמאלטס וואלט איך געדארפט זאגן אז היות די גוי דא געבט נאר די געלט פאר די איד ווייל די איד האט אים געזאגט, איז קען זיין די גוי דא act אלס א שליח פון די איד, און אויב אזוי וואלט דא געדארפט זיין שליחות לחומרא, קא משמע לן נישט, עס איז נישט קיין שום פראבלעם. דאס איז תירוץ number one. Again, recap, אונזער קשיא איז געווען, מ'קען נישט דא צופיל recap ן ווייל ווייל מ'דארף אניאגן. אונזער קשיא איז געווען אז דא שטייט אז אויב א איד האט געבארגט די ריבית פון א גוי און ער טרעפט א צווייטע איד און די אנדערע איד וויל איבערנעמען זיין loan מיט זיינע terms אז מ'טאר נישט ווייל ס'איז ריבית ווייל דעמאלטס די middle man האט פארבארגט. אויב אויב מ'טוט עס ביי די גוי אינדערהיים איז עס מותר, פרעגט די גמרא פארוואס איז עס מותר? די ערשטע איד קען נישט זיין קיין שליח פון די גוי, אין שליחות לגוי. א גוי קען נישט מאכן קיין שליח. זאגט די גמרא אז מ'רעדט אז די גוי האט גענומען די געלט. און די גוי האט גענומען די געלט פון ראובן און האט עס געגעבן פאר שמעון. גמרא אויב אזוי ווי די חידוש? זאגט גמרא די חידוש איז אז איך וואלט געוואלט מיינען ווען די גוי נעמט פון ראובן געלט פאר שמעון טוט ער עס בשליחות פון ראובן און ממילא פארבארגט א איד בריבית און ער נוצט די גוי אלס א שליח. הא? דאס איז נישט קיין פראבלעם. ער קען עס נאר נישט טון בשליחות. דאס אז די גוי טוט עס ווייל לאמיר זאגן איך האב זאגן ער איז א trustworthy איד, דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דעמאלטס די גוי פארבארגט. אבער די גמרא האט א הוה אמינא פון זאגן אז די גוי טוט עס בשליחות פון די איד, און מען זאגט יא שליחות לחומרא, קא משמע לן נישט. פיין, דאס איז רב פפא'ס תירוץ. רב אשי אמר, א באמבע. רב אשי זאגט, כי אמרינן אין שליחות לגוי, הני מילי בתרומה, אבל בכל התורה כולה יש שליחות לגוי. אה. רב אשי זאגט אז דאס וואס דו ווייסט אז א גוי קען נישט זיין קיין שליח, א גוי קען נישט מאכן קיין שליח, דאס איז נאר ביי תרומה. ווייל ביי תרומה איז איינע פון די פלעצער ווי מען לערנט ארויס שליחות, כל התורה כולה שטייט אתם, גם אתם, און דארט איז די גמרא ממעט מה אתם בני ברית אף שליחיכם בני ברית, איז איז א גוי קען נישט זיין קיין שליח, און נישט קיין נישט קיין בני ברית. זאגט די גמרא דאס איז נאר ביי תרומה ווייל דארט שטייט עס אין די פסוק, אבער כל התורה כולה נישט, און ממילא דו האסט דא א פראבלעם מיט הלוואה, און הלוואה קען א גוי זיין א שליח. אבל בכל התורה כולה יש שליחות לגוי. זאגט די גמרא והא רב אשי בדיתי, ס'איז שטותים. פארוואס? מאי שנא תרומה דלא, וואס שטייט ביי תרומה דכתיב אתם גם אתם, און מ'דרש'נט מה אתם בני ברית אף שליחיכם בני ברית, שליחות דכל התורה כולה, נמי מתרומה גמרינן לה. אז מ'לערנט ארויס שליחות דכל התורה כולה, ווי ווייס איך בכלל אז ס'דא א מושג פון שליחות ביי קידושין? זאגט די גמרא, קידושין לערנט מען ארויס אין גיטין, אבער די גמרא זאגט מען לערנט ארויס שליחות אין כל התורה כולה לערנט מען ארויס פון תרומה, איז אויב מען לערנט ארויס פון תרומה, און אויב ביי תרומה איז דא א caveat אז מה אתם בני ברית אף שליחיכם בני ברית, איז אויב אזוי אין כל התורה כולה אויך אין שליחות לגוי, און ממילא איז נישט קיין גוטע תירוץ. אלא רב אשי בדיתי. איכא דאמרי, ניין, רב אשי זאגט א צווייטע זאך. אמר רב אשי כי אמרינן אין שליחות לגוי הני מילי אינהו לדידן. א גוי קען נישט זיין קיין שליח פאר א איד. אזוי ווי דארט, מען רעדט פון תרומה, און א גוי קען נישט זיין קיין שליח פאר א איד ביי תרומה, אזוי ווי אזוי אין כל התורה כולה אויכעט, וואסערע שליחות איז נישט דא פאר א גוי, אז א גוי קען נישט זיין קיין שליח פאר א איד, אבער א איד, אנן לדידי, א איד זאל זיין א שליח פאר א גוי, הוה ליה שליח, און וועגן דעם קען מען יא, און וועגן דעם אין די רישא, איז אזוי, איך זאג אזוי, די סיפא טאקע אפשר אין אין שליחות לגוי, אבער ס'איז דא שליחות לגוי לחומרא, ווייל דארט איז א גוי א שליח פון א איד. און דאס טאקע נישט דא, אבער לחומרא וועט יא זיין, און וועגן דעם טאר מען נישט. אבער די רישא וואס איז לקולא, פארוואס טאקע איז א פראבלעם, לכאורה אין שליחות לגוי, זאגט ער ניין, ווייל דא, וואס איז די מעשה אין די רישא? די מעשה אין די רישא איז אז א איד act אלס א שליח פון א גוי, די גוי איז די boss, די גוי זאגט פאר א איד ראובן, געב די געלט אויף די זעלבע terms פאר איד שמעון. האט די גמרא געפרעגט אין שליחות לגוי, די גוי קען נישט מאכן קיין שליח, זאגט די גמרא עס איז נישט אמת, א גוי קען נישט זיין א שליח, א גוי קען מאכן א שליח. א איד, ער קען מאכן א שליח א איד, און ממילא דא איז נישט קיין פראבלעם, ווייל די איד act אלס א שליח צו די גוי, זאג מיר וואס רב אשי בדיתי, דאס איז נישט אמת, פארוואס? מאי שנא אינהו לדידן דלא דכתיב אתם גם אתם אדרבה שליחיכם, מה אתם בני ברית אדרבה שליחיכם בני ברית, אינהו לדידי נמי מה אתם בני ברית, קאמר. די גמרא זאגט, וואס איז די ווארט ביי תרומה? ס'איז נישט קיין גזירת הכתוב אין די וועלט אריין אז א גוי קען נישט זיין קיין שליח, די גזירת הכתוב ארבעט אז אתם גם אתם. עס שטייט די ווארט גם אתם אנשטאטס אתם, דרש'נט מען אתם גם אתם, וואס מיינט אתם גם אתם? עטס דארפט זיין ענדליך צו, א שליח דארף זיין ענדליך צו די משלח, ס'דארפן זיין two of the same kind, און ממילא אויב דו ביסט א איד, דארף דיין שליח זיין א איד. זאגט די, וואס זאגט די גמרא פון דעם? איך זע מ'קען נישט מאכן קיין גוי א שליח, אבער אבער א גוי זאל מאכן א איד א שליח, דאס שטייט נישט אין די פסוק, זאגט די גמרא דאס איז נישט די point, די point איז אז די משלח און די שליח דארפן זיין די זעלבע מין מענטש, איז נישט קיין נפקא מינה ווער איז די משלח ווער איז די שליח, אבער ענק דארפן ביידע זיין די זעלבע. וועגן דעם אלא הא דרב אשי בדיתי איז רב אשי'ס תירוץ out the window. אונז האבן נישט רב אשי'ס תירוץ. יעצט ווייטער האבן אונז א קשיא ווי אזוי איז דא דא שליחות לגוי? רבינא אמר נהי דשליחות לגוי לית ליה, זכייה מדרבנן אית ליה, מדהוה אקטן. קטן לאו אף על גב דלית ליה שליחות אית ליה זכי' מדרבנן, הכא נמי לא שנא. איז די גמרא האט א דריטע תירוץ, וואס איז די דריטע תירוץ? אז א גוי האט טאקע נישט קיין שליחות אבער האט זכי'. האט זכי', אזוי ווי א קטן, די הלכה איז א קטן קען נישט זיין קיין שליח, אבער א קטן האט זכי'. ס'איז א גרויסע פראבלעם, זכי' מטעם שליחות, זכי' מטעם שליחות, אבער א קטן האט זכי' מדרבנן. איז אויב ער האט זכי', פשט איז מ'קען זוכה זיין פאר א קטן. איז מ'קען זוכה זיין פאר א קטן, אפילו א קטן אליין קען נישט act ן אלס א שליח, איז אויב אזוי קען מען זוכה זיין פאר א גוי אפילו די גוי קען נישט זיין קיין שליח. און דא צו transfer ן די loan איז א זכות פאר די גוי, ווייל ער מאכט דא געלט, ער וויל די transaction זאל געשען. איז ווען ער זאגט פאר ראובן געב געלט פאר שמעון און איך בין מסכים צו די terms, איז דאס איז א זכות פאר די גוי, איז ראובן קען דא act ן אלס זכי'. ס'קען act ן אלס זכי'. אין הכי נמי. ס' act נישט אלס שליחות, ס' act אלס זכי'. און דאס קען מען. ווייל א גוי אפילו ער האט נישט קיין שליחות האט זכי'. ווי איז דא precedents פאר דעם אפצוטיילן זכי' מיט שליחות? נארמאל פארשטייען אונז אז ווען איינער, ווי פארוואס מהיכי תיתי איך קען אויפהייבן דאס און זאגן דאס זאל ווערן דיינס, עס גייט legally ווערן דיינס, פארוואס? מהיכי תיתי זאל געשען? דו ביסט נישט involved, דו ביסט אין א אנדערע שטאט, פארוואס געשעט עס? ס'געשעט ווייל אונז assume ן אז ס'איז דא א unwritten שליחות וואס דו האסט מיך געמאכט, און יעדע איד האט געמאכט פאר א צווייטע איד, מאך מיך any זאך וואס לוינט זיך פאר מיך. און איך בין א שליח קען איך עס טון, דאס איז די idea פון זכי' מטעם שליחות, ווייל אויב נישט, כ'האב א מאדנע זאך, מהיכי תיתי איך טרעף א מציאה, איך הייב אויף, איך זאג אפילו נישט א מציאה, איך געב עס פאר אים, איך זאג זיי עס קונה פאר הערשי, מהיכי תיתי, פארוואס ווערט עס legally דיינס? דו ביסט נישט involved, די תירוץ איז ביסט יא involved, ווייל דו האסט מיך געהייסן, און יעדע איד האט געהייסן פאר יעדע צווייטע איד, טו מיך טובות. און ממילא דאס קען געשען, דאס זכי' מטעם שליחות. זאגט די גמרא, ווי דא precedent פאר איינער זאל האבן זכי' און נישט שליחות? זאגט די גמרא, א קטן, א קטן קען נישט מאכן קיין שליח, אבער מכל מקום ער קען האבן זכי'. דאס מיינט אז מען קען זוכה זיין פאר א קטן, און אויב ס'איז דא precedent פאר די קאנצעפט אז ס'איז דא זכי' אן שליחות איז דא אויך. זאג איך אז דער גוי האט זכי' אן שליחות, זאגט די גמרא ס'איז אנדערש. פארוואס? וועגן א קטן האט האט שליחות, נאר ער איז נאכנישט דא, עס איז נאכנישט ripe, it's gonna kick in ווען ער ווערט א גדול, אבער ער בעצם ווערט געבוירן מיט א רעכט פון שליחות, ער קען נישט act ן נישט אלס די שליח נישט אלס די משלח, ווייל ער איז נאכנישט אלט גענוג, אבער ער איז אין די פרשה, ער איז אין די נושא, א גוי איז נישט בכלל אין די נושא, און ממילא די גמרא ווארפט ארויס די תירוץ אויך, זאגט די גמרא, ולא היא, ישראל הקטן אתי לכלל שליחות, גוי לא אתי לכלל שליחות, און וועגן דעם היות ער גייט קיינמאל נישט ווערן א בעל שליחות האט ער נישט קיין זכי'. תנו רבנן. תנו רבנן ישראל שלוה מעות מן הגוי. א איד האט געבארגט געלט פון א גוי בריבית. איז די ערשטע מעשה דא זייער פשוט. עס איז דא א איד האט געבארגט פון א גוי בריבית, דאס איז okay right? די פראבלעם איז די גוי איז געווארן א בעל תשובה. און דאס איז א גרויסע פראבלעם. וואס איז דא געשען? די איד האט געבארגט געלט, טויזענט דאלער, פאר 10% interest. יעצט, יעצט, זיי, נאך א יאר צייט, די איד האט נאכנישט געצאלט, און מען האט restructured די loan. so וואס זיי האבן געטון איז, מען וויל בארגן דא פאר לאמיר זאגן פאר נאך א יאר, איז די ערשטע יאר האבן זיי incorporated די ריבית און די און די principal צוזאמען. so לאמיר זאגן מען האט געמאכט א updated שטר א יאר שפעטער וואס שטייט היינט א יאר שפעטער ראובן איז שולדיג פאר דזשאני 1100 דאלער. נישט דא קיין ריבית מיט נישט דא קיין ריבית אין קרן, ס'איז אלץ איין גרויסע אלץ איין גרויסע זאך. די rewrite, די וועג וויאזוי מ'האט עס rewritten איז געווען, עס איז נישט דא קיין loan מיט principal מיט מיט interest, ס'איז דא א loan. לאמיר זען אינעווייניג. וואס איז די הלכה? וואס איז די מעשה אבער? דער גוי איז געווארן א גר. דער גוי איז געווארן א גר. so די פראבלעם איז, די שאלה איז ווען ער איז געווארן א גר. אויב איז געווארן א גר פאר מ'האט restructured די loan, איז דעמאלטס, איך care נישט אז ביסט אמאל געווען א גוי, יעצט ביסטו א איד, דו טארסט נעמען interest אויף די loan, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט נעמען קיין interest, איי דו האסט געמאכט די deal ווען דו ביסט געווען א גוי, no excuses. אבער אויב זיי האבן עס restructured פארדעם, איז א אנדערע מעשה, וועגן דעמאלטס איז נישטא קיין principal מיט interest, דעמאלטס איז דא נאר principal, פיין דאס זאגט די גמרא. תנו רבנן, קוק אריין אין, זייער א simple הלכה, ישראל. שלוה מעות מן הגוי בריבית וזכאין לנו במלוה און נאכדעם האט מען restructured די loan אז די ריבית איז אריין אין די אין די אין די loan. ונתגייר איז אזוי אם קודם שנתגייר זכאין לנו במלוה גובה את הקרן וגובה את הריבית אויב מען האט restructured די loan פאר ער איז געווארן א גר און מען האט איבערגעשריבן אז ער איז שולדיג עלף הונדערט דאלער no problem נעם די גאנצע מעשה אבער אם לאחר שנתגייר זכאין לנו במלוה גובה את הקרן ואינו גובה את הריבית. אויך פארקערט, וכן נכרי שלוה מעות מישראל בריבית, איז דאך מותר א גוי זאל בארגן פון א איד בריבית, איז די זעלבע זאך, אז די גוי האט געבארגט צען פערסענט אויף צען פערסענט, און נאכדעם איז ער געווארן א גר, וזכאין לנו במלוה ונתגייר, אם עד שלא נתגייר זכאין לנו במלוה, גובה את הקרן וגובה את הריבית, האט די איד א רעכט צו נעמען ריבית פון די גר, איי ער איז א איד, ווי קענסטו נעמען פון אים ריבית? ס'איז נישט ריבית, ווייל אונז האבן restructured די loan פאר ער איז געווארן א גר, ער איז מיך שולדיג עלף הונדערט דאלער. אבער אם משנתגייר זכאין לנו במלוה גובה את הקרן ואינו גובה את הריבית. רבי יוסי אומר, גוי שלוה מישראל בריבית בין כך ובין כך, גובה את הקרן וגובה את הריבית. רבי יוסי זאגט ניין. א ווען ס'קומט צו נעמען ריבית, די רגע וואס ער ווערט א גר, אויב מ'האט נישט restructured די loan, איז דעמאלטס קענסטו נישט נעמען קיין ריבית. אויב ביסטו ביסט א איד, ווי קענסטו נעמען ריבית פון א צווייטע איד? אבער אויב צאלן בריבית, צאלן בריבית גייט ער צאלן across the board. אפילו מ'האט נישט restructured די loan, גייט ער ווייטער צאלן בריבית. פארוואס מאכט אייזל זיין אזא זאך? מה נפשך? יא, ואהבת איז א גר. דו קענסט נישט, דו קענסט אים נישט סתם בא'עוול'ן ווייל ער איז א גר. אה, דאס דאס זאגט די גמרא, די גמרא האט נישט מענטשן געזאגט מגייר זיין נאר פטור צו ווערן פון די דאס. זאגט די גמרא, אמר רבא, אמר רב חסדא אמר רב הונא, הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז ווי רבי יוסי, אמר רבא מאי טעמא דרבי יוסי, כדי שלא יאמרו בשם עושה נתגייר זה, איז דאך א פשוטע וועג ווי אזוי א גוי קען קען זיך פטר'ן פון צאלן interest און ווערן א גר, ווערן א גר און אויס און איז א גרויסע פראבלעם. תנו רבנן. שטר שכתוב בו ריבית, וואס איז מיט א שטר שכתוב בו ריבית? ס'איז דא דא א loan פון טויזנט דאלער, א איד האט געבארגט פון א צווייטע איד בריבית. ס'איז א חורבן עולם, ווי די גמרא נעכטן געזאגט, ער מאכט א statement כופר באלהי ישראל. ס'איז דא דא א איד וואס איז געבארגט פון א צווייטע איד בריבית, וואס איז די הלכה? דער שטר קומט אן אין בית דין, וואס טוט מען יעצט? ס'איז דא דא מיליאן דאלער loan, פופצן פערסענט interest, וואס דארף בית דין צו טון? נו, וואס זאל מען טון? וואס זאל מען צאלן? די ריבית איז זיכער נישט, די ריבית חלילה, בית דין, בית דין האט זיכער נישט דאס. בית דין, בית דין גייט זיכער נישט, בית דין גייט זיכער נישט נעמען די ריבית. וואס? לאמיר זען. תנו רבנן שטר שכתוב בו ריבית קונסין אותו ואינו גובה לא את הקרן ולא את הריבית. בית דין זאגט איך וויל דיר נישט קענען. נעם דיין שטר, דו האסט דא געטון א עוולה, איך בין נישט involved אין די גאנצע זאך. קונסין אותו איז א קנס. לא את הקרן ולא את הריבית. דברי ר' מאיר וחכמים אומרים ניין, גובה את הקרן ואינו גובה את הריבית. אז מ'איז יא גובה די קרן און נישט די ריבית. זאגט די גמרא במאי קמיפלגי, ר' מאיר סבר קנסינן היתירא משום איסורא, רבנן סברי לא קנסינן היתירא משום איסורא. ר' מאיר האלט אז מ'מאכט א קנס, מ'קנס'עט די היתר, אטו די איסור. דו האסט דא געטון א עוולה, איך קען דיך נישט. דאס איז די מחלוקת. תנן התם, ס'דא א ענליכע מחלוקת לכאורה. שטר, שטרי חוב המוקדמים פסולים והמאוחרים כשרים. ס'איז נישט קיין מחלוקת. ס'איז א, לאמיר זען. די הלכה איז אז א שטר, א א יעדע שטר הלוואה קען מען דאך גובה זיין מן הלקוחות, right? יא, שטימט? די לקוחות, מ'קען גובה זיין פון די לקוחות. וועגן דעם איז פארוואס קען מען גובה זיין מן הלקוחות? ווייל ווען דו קויפסט א פעלד פון מיך, ווייסטו, האסטו געמאכט א title, יעצט די אלטע וועג איז נישט געווען title companies, נאר עס איז געווען יענטעס, און היות ווען איינער בארגט פון א צווייטער געלט איז דא אסאך מענטשן involved, ווייל מען געגאנגען שרייבן א שטר, און מענטשן קענען דאך נישט שרייבן, ס'איז דא א סופר, ס'איז דא עדים, בקיצור ס'איז דא א בית דין, אסאך מענטשן זענען involved ווען איינער בארגט פון א צווייטער געלט, איז יעדער ווייסט. און ווען דו האסט געקויפט די פעלד האסטו געוואוסט אז איך האב outstanding loans, איז דו ביסט האסט געקויפט אויף די אויף די הסכם, נכון? יא? עס מאכט א funny face. יא אדער ניין? פיין. פארוואס די ערשטע? אזוי איז מציאות, איך זאג דיך, ווען איינער בארגט א צווייטער געלט, איז דא א קול, מענטשן ווייסן דערפון, און ממילא ווען דו קויפסט א פעלד, ווייסטו אז איך בין שולדיג פאר דריי מענטשן הונדערט טויזנט דאלער, און דו קענסט מאכן דיין אייגענע decision לפי ווי דו קענסט מיינע ביזנעסעס, right? יעצט, וועגן דעם, א pre-dated שטר איז א tremendous עוולה, ווייל א pre-dated שטר איז איך האב געקויפט די פעלד ווען דו האסט נאכנישט געהאט געבארגט, און יעצט גייסטו גובה זיין, דאס איז א עוולה, דאס טארסטו נישט טון, איז די הלכה איז אז א pre-dated שטר איז פסול, א post-dated שטר איז כשר, יא פארקערט, א post-dated שטר האט נאר געהאלפן א bunch מענטשן אינצווישן, אבער מען קען נישט נעמען זייערע פעלד. דאס איז די הלכה. שטרים מוקדם, א שטר מוקדם איז פסול, ווייל ס'גייט דא נעמען לקיחה שלא כדין. א שטר מאוחר איז פסול. איז כשר. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט פארוואס א שטר מוקדם איז פסול. לאמיר זאגן אונז we figure out ווען די חוב איז געווען. און וואס ווארפסטו ארויס די גאנצע שטר? אויף די שטר שטייט אז די הלוואה איז געווען ראש השנה. און און למעשה איז די הלוואה געווען ט"ו בשבט. איז פון ט"ו בשבט און ווייטער איז דאך דא א loan. און פארוואס קען מען נישט גובה זיין פון ט"ו בשבט און ווייטער? דאס איז די גמרא'ס קשיא. לכאורה דא איז ממש די קאנצעפט פון קנסינן היתירא משום איסורא. ווייל דא איז דא איסור מיט היתר, און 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 דו ווארפסט ארויס די גאנצע זאך. פארוואס? לאמיר זען. תנן התם. שטרי חבין המוקדמין פסולים והמאוחרים כשרים. זאגט די גמרא מוקדמין אמאי פסולים, נדר לא גבה מזמן ראשון נגבה מזמן שני. איז אמר רבי שמעון בן לקיש זאגט ריש לקיש טאקע מחלוקת שנויה. דאס איז טאקע א מחלוקת ר' מאיר היא און דאס גייט לויט ר' מאיר. again, וועלכע ר' מאיר? די ר' מאיר וואס זאגט אז אז אינו גובה לא את הקרן ולא את הריבית, ווייל בית דין קוקט אן דער שטר, בית דין זאגט דער שטר איז איז א עבירה, איך גיי ארויס, איך זוך די זעלבע זאך דארט. בית דין זאגט אז דא שטייט א פריערדיגע date, גיי צו אלע רוחות, איך זוך, איך גיי נישט דא יעצט זאגן דו האסט געשריבן א נישט גוטע date, you lost your rights. דאס איז שיטת ר' מאיר. און אין הכי נמי, אין יענע case גייט חכמים האלטן, די חכמים וואס זאגן דא גובה את הקרן ואינו גובה את הריבית גייען האלטן אז טאקע מען קען גובה זיין פון ט"ו בשבט מיט יענע שטר. רבי יוחנן ניין, אפילו תימא רבנן גזירה שמא יגבה מזמן ראשון. רבי יוחנן זאגט ניין, דארט איז דא א פראבלעם מיט די שטר, וועגן די רגע מען גייט עס אנקוקן ווי א כשר'ע שטר, קענען מענטשן potentially פארלירן געלט, מענטש שלא כדין. גזירה אז אז מען אויב מען גייט נישט מאכן א rule אז אויב מען האט established א שטר איז predated ווארפט מען ארויס די שטר, איז גייט קען potentially ארויסקומען problems, וועגן דעם דארף כדי אנדערע מענטשן זאלן נישט פארלירן געלט, דא ווער גייט פארלירן, דא איז נישט דא, דא ביי א ריבית איז נישט דא קיין סיבה חושש צו זיין, אבער דארט היות מען קען דאך גובה זיין פון מענטשן, ההוא גברא דמשכן ליה פרדיסא לחבריה, א מענטש האט געגעבן א משכנתא, יא משכנתא איז א משכון פון קרקע, so אונז האבן גערעדט באריכות פון, so דא דא איינער געבארגט א מיליאן דאלער פון א צווייטן, און אלס א משכנתא האט יענער געגעבן זיין פרדס, פיין, אכלה תלת שני, איז געווען די deal, ער האט געגעסן דארט דריי יאר, יעצט, אמר ליה נאך דריי יאר, האט ער געזאגט אזוי, איך וויל קויפן די פרדס, האט יענער געזאגט ניין, איך האלט זיך נישט ביים פארקויפן. meaning אזוי, די די lender וואס וואוינט אין די קרקע שוין דריי יאר, איז געקומען צו די borrower, די owner פון די פרדס, און ער זאגט אים איך וויל עס קויפן, זאגט ער איך האלט זיך נישט ביים פארקויפן, זאגט ער הער מיך זייער גוט אויס, אדער פארקויפסטו עס מיך, I want to be a nice guy, I'm trying to do this in a nice way, but help me out over here, ווייל אויב נישט, וואס איך גיי טון איז, איך גיי צערייסן די שטר, ס'קאם נישט געווען קיין loan, קומט אויס איך בין דא געווען דריי יאר, דו האסט נישט מוחה געווען, דאס הייסט חזקה. so איך האב חזקה אין דעם פעלד. so אדער פארקויפסטו מיך עס, אויב נישט נעם איך עס. די פראבלעם איז, he met his match. He met his match. הער ווי gorgeous די מעשה איז. וואס איז געשען איז, וואס איז געשען? יענער האט אים געזאגט, יענער האט געזאגט no let me think about it. Give me two days. No problem. ער גייט, ער פארקויפט עס מיט עדים מיט אלעס פאר זיין זון. so ער האט פארקויפט. Okay? האלסט מיט? ניין, די משכנתא מיינט אז ס'איז משועבד, אבער ס'באלאנגט נאך פאר אים, ער האט פארקויפט, יעצט קומט ער צוריק צוויי טעג שפעטער no problem, איך בין מסכים, יעצט הער, יעצט מ'גייט אין בית דין, און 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 ער זאגט אים דו ווילסט קויפן מיין פעלד פון מיך, ער מאכט זיכער יעדער ווייסט אז ער איז יעצט מודה אז ס'איז נישט אז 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 ער באקומט דא basically א ריזיגע הודאה אז ער האט מודה געווען אז ס'איז נאך אלץ זיין פעלד, און עס איז געענדיגט, און נאכדעם זאגט ער איז דאס. יא, קענסט לעזער בערלאנד'ס מעשה מיט די קידושין? ס'איז געווען א true story, no justification פאר די מענטש at all, אבער עס איז געווען א איינער פון זיינע חברה האבן נישט געוואלט געבן קיין גט, ער האט מורא געהאט ער גייט נישט קענען טרעפן א שידוך, זיווג שני. so ער האט געזאגט פאר לעזער בערלאנד אז איך וועל דיך נאר, איך וועל נאר געבן א גט אויב דו אויב אויב איך ווייס, איך געב נאר א גט אונטער די חופה, אונטער מיין צווייטע חופה. זאגט ער no problem, מיר טרעפן א שידוך, מען מאכט א דעיט, מיר שטייען אונטער די חופה, מיר גייען א בית דין, מיר געבן א גט, פיין יעצט גיימיר מאכן די קידושין, זאגט ער, זיי אשת איש, גיי אהיים, זיי געבענטשט, דאס, פיין. איז אבער דאס איז בעצם די די מעשה וואס איז דא געשען. לאמיר זען די מעשה אינעווייניג. ההוא גברא דמשכן ליה פרדיסא לחבריה, אכלי תלת שני. אמר ליה, אי מזמנת לי ניהלי, אויב פארקויפסטו מיך איז עס מותר, איז גוט, ואי לא, כבישנא ליה לשטר משכנתא, גיי איך צופליקן די שטר משכנתא, די loan, און דאס אז איך בין אין די פעלד איז דא אלס א משכנתא, ואמינא און איך וועל זאגן לקיחה בידי, אז איך, דאס איז מיין פעלד, און דו קענסט מיך גארנישט טון דעמאלטס, ווייל איך זיץ דא דריי יאר און יעדער ווייסט אז איך זיץ דא דריי יאר און איך האב, איך קען ברענגען עדים און חזקה און אלע גוטע זאכן. אזל, איז די די lender וואס איז בעצם די owner פון די פעלד געגאנגען, קם אקנייה לבנו קטן, והדר זבנה ניהליה, איז איז ער עס פארקויפט פאר זיין קטן און נאכדעם האט ער עס פארקויפט פאר יענעם. יעצט וואס אונז וויל מיר וויסן דא איז אזוי, אונז וויל מיר וויסן אויב די שטר, סוף כל סוף איז דא דא א שטר, דא דא א שטר אז ער האט אים פארקויפט, ער האט אים פארקויפט די פעלד, יעצט יענער וויל צוריק די געלט, קען ער נוצן די שטר אלס proof אז ער האט געצאלט געלט? נישט ניין, סוף כל סוף די ערשטע חיה האט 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 דא געגעבן א מיליאן דאלער פאר א פעלד וואס איז נישט געווען פאר sale בכלל. קען איך נוצן די שטר וואס שטייט אז ער האט געפעיט אין full פאר די קרקע אלס proof אז ער האט געצאלט געלט? פארשטייסט די שאלה? again, אונז זעמיר דא אין די context צו א פסול'ע שטר קען מען נוצן פאר די חלק וואס איז כשר. דא סוף כל סוף אפילו דאס איז א שם, אבער נאך אלץ דא שטייט אז איך האב געצאלט א מיליאן דאלער. איז קען איך דאס, דאס וויל די גמרא וויסן. זאגט די גמרא אזוי, זבינא ודאי לא הוי זבינא, ס'איז דאך זיכער נישט קיין זבינא. אבער זוזי, כמלוה בשטר דמי וגובה מנכסים משועבדים, או דמי כמלוה על פה דמי ואינו גובה מנכסים משועבדים. דאס איז די גמרא שאלה, יעצט וויל מען וויסן אויב יעצט קען, איז דא דא א מלוה בשטר, meaning, שטייט דא אין א שטר אז איך האב געצאלט און ממילא ביסטו מיך שולדיג און ממילא קען איך עס נעמען פון דיין לקוחות אדער נישט? אמר אביי ולאו היינו דרב אסי אמר רב אסי, מודה בשטר שכתבו אין צריך לקיימו וגובה מנכסים משועבדים. אז די הלכה איז אז אויב איינער איז מודה אז ער האט געשריבן א שטר האט עס די תוקף פון א שטר. איז אויב אזוי זאגט ער דא די זעלבע זאך, היות די אויף meaning אפילו דער שטר איז נישט מקוים, אבער היות דער מענטש אליין האט verified דער שטר, דארף מען שוין נישט קיין קיום, איז דא די זעלבע זאך. דא איז היות די אונז ווייס מיר אז ער האט געשריבן די שטר, איז מודה שטר שכתבו, איז דעמאלטס איז מען גובה מנכסים משועבדים, אמר ליה רבא מי דמי, התם ניתן ליכתב והכא לא ניתן ליכתב. דארט איז א כשר'ע transaction, נאר די שטר איז נישט notarized, ס'איז נישט verified, ס'איז נישט ס'איז נישט author און ס'איז נישט authenticated, איז דער מענטש אליין קען authenticate ן די שטר, אבער דא וואס איז שייך דאס איז נישט קיין שטר בכלל, דו ווילסט דא זאגן אז דאס איז נישט קיין שטר, דאס איז א scam, ס'איז נישט קיין שטר, א שטר וואס איז נישט verified קען דער מענטש אליין verify ן און ס'וועט האבן א דין ווי א שטר, אבער דאס איז נישט קיין שטר בכלל. פיין. יתיב מרימר וקאמר לשמעתיה, אמר ליה רבינא למרימר, אלא דאמר רבי יוחנן גזירה שמא יגבה מזמן ראשון, נימא לא ניתן ליכתב, זאגט ער איך האב א ראיה נישט ווי דיך, ווייל וואס איז די מעשה ביי רבי יוחנן? אז די הלכה איז אז אז ווען איין א שטר מוקדם, א שטר מוקדם איז פסול, פארוואס איז עס פסול? ווייל איך האב מורא אז מען גייט גובה זיין די אנדערע שטר, זאג בעסער פארוואס זאגסטו דו דארפסט מורא האבן, אפילו דו האסט נישט מורא פון גארנישט, אויב דאס איז א פסול'ער שטר, אויב ס'איז לא ניתן ליכתב, אויב די שטר, אויב א שטר מוקדם איז פסול ווארף עס ארויס אין די garbage אינגאנצן. פארוואס דארף רבי יוחנן צוקומען צו א תירוץ אז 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 ס'דא א חשש אז מ'גייט גובה זיין פון די פריערדיגע date, אפילו אן די חשש פון די פריערדיגע date, ס'איז לא ניתן ליכתב, ס'איז א פריערדיגע שטר, ביי די date האט קיינער נאך קיינמאל נישט געבארגט גארנישט, ס'איז א scam, זאגט ס'איז נישט קיין scam, די date איז א scam, די שטר איז נישט קיין scam, דארט איז נישט בעצם א scam, דארט איז דא א ריכטיגע הלוואה, די date איז א פראבלעם, זאגט רבי יוחנן אז בעצם וואלט עס געווען כשר, נאר נאר עס איז דא א חשש, אבער דא נישט די date איז נישט די די גאנצע זאך איז איין גרויסע scam, דאס איז ענטפערט די גמרא, זאגט די גמרא, נימא לא ניתן ליכתב, אמר ליה וכי השתא התם לא ניתן ליכתב מזמן ראשון, אבל ניתן ליכתב מזמן שני יכול לא ניתן ליכתב כלל. זאגט די גמרא, אלא הא דתניא, די הלכה איז ווען איינער גנב'עט א פעלד, ווען איינער קויפט א פעלד, און נאכדעם שטעלט זיך אויס אז דער פעלד איז געווען גע'גנב'עט, דארף די, דארף די, די, דער וואס האט פארקויפט די פעלד, דארף compensate ן די, דארף compensate ן פאר די לוקח. איז שאלה צו ער דארף compensate ן די קרן אדער די investment וואס ער האט אריינגעלייגט אויך, whatever it is, ער דארף compensate ן. זאגט די גמרא, ווי האט ער proof פאר דעם? האט, איז די הלכה איז אז מען קען נעמען פון די seller's משועבדים קען מען אוועק נעמען ווייל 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 די שטר די sale דא serve ט איינער וואס קויפט א שטר א קרקע נאכדעם איז יעדער וואס קויפט נאכדעם קויפט על דעת אז אויב איינער פון די פריערדיגע קרקעות שטעלט זיך אויס אז עס איז נישט געווען קיין valid מכירה גייט מען עס קענען אוועק נעמען פון זיי און פארוואס וואס נוצטו אלס proof? דו נוצט אלס proof די שטר מכירה וואס איך האב פארקויפט א גע'גנב'עטע פעלד. איך האב יא געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט, נישט קיין נישט קיין נפקא מינה. אבער היות ס'איז געווען א גע'גנב'עטע פעלד איז לכאורה דאס דאס א scam, ווייל דער שטר איז בעצם נישט קיין עכטע, דאס איז די גמרא'ס ראיה. זאגט די גמרא. לשבח כוס כיצד הרי שגזל שדה מחבירו ומכרה לאחר והשביחה, און יענער האט אריינגעלייגט געלט אין דעם והרי יוצא מתחת ידו כשהוא גובה גובה את הקרן מנכסים משועבדים ושבח יוצא מנכסים מן החורין, די הלכה איז אז די קרן וואס די גזלן דארף compensate ן פאר די לוקח קען די לוקח נעמען פון די גזלן'ס נכסים משועבדים אבער נישט די שבח, דאס איז א סוגיא וואס מען האט געלערנט שוין אין בבא קמא. אבער זאגט די גמרא נימא לא ניתן לכתוב, לכאורה דער שטר וואס דו נוצט יעצט אלס א משועבד, דער שטר וואס דו נוצט ארויס פון די נכסים משועבדים איז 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 נישט קיין valid שטר בכלל, מען האט געשריבן אויף א קרקע וואס באלאנגט נישט פאר דיך בכלל. זאגט די גמרא כי השתא התם אי למאן דאמר ניחא ליה דלא נקרעיה גזלנא, אי למאן דאמר ניחא ליה דליכא ממנתיה מפייס ליה למריה מוקים ליה לשטריה, הכא לאברוחי מיניה קא מכוון שטרא מוקים ליה. די שאלה איז פארוואס א מענטש פארוואס א מענטש איז מחיוב, פארוואס די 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 גזלן איז מחיוב צו compensate ן די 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 מענטש די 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 לוקח, איז די גמרא ווייל ניחא ליה דליכא ממנתיה, א מענטש האט ליב ער זאל זיין trustworthy, אפילו געווען א אפילו ער האט פארקויפט א גע'גנב'עטע פעלד, אבער סוף כל סוף ער וויל בלייבן משועבד, אונז זאגן מיר א חזקה אז ער וויל ער וויל compensate ן, איז ממילא איז ממילא זאג איך דארט אז וואס? ממילא וואס? מיר זעהן מארגן. דאס איז די לעצטע point פאר די משנה, אבער די חילוק איז אז דארט ווען איינער האט פארקויפט א געגנבעטע פעלד זאגן אונז אז עכט וויל ער אייביג צוריק געבן וועגן דעם קען מען יא נעמען פון משועבדים, פארוואס? כ'בין נישט קלאר. פיין, דאס דארף מען זעהן מארגן.